tsawrmyanr nar haw laer ghae, nar Jarlif dzawgeuf-eu jeqkeuv tiqpov dzawgeuf. Nar iqnan sarkir kamq lar-euq nar, Miqyaer naeq nar jov-aer aryamq laeqhmq naeq-awr jov-aer cawba naeqlaf laer kamq-eu. Ngar-anr ghae yawtir nae mircoeq aqnymr laer zataq mirnae heugar bae jawrle-eu gar nar, heugar bae jawrle ngae-eu ngaq-anr daqhaq yawkhav-aer caer jeq mirnae nar, sanqbof ya dzaw laer noeqtaq laer, noeqtaq naeq-eu ma sanqbof ya dzaw mir-a laer. Nar ngar jawrle, ngar nawqmawr-eu gar ya dawq-aer aqnmr bav nae, aqnmr bav nae dawq-aer nar, ngar nawqmawr nae dzawrjir ma, nawqmawr nae dzawrjir taq nar, aqcawq-aer lar nar zaq-awr ngae nar arnavni nar lar maqsiq jeq. Nar, ngar, martaqyawf dav-aer saqmarkir sawq-anr gar dawq-aer ngae nar, saqmarkir sawq-anr dawq-aer ngae dur aqcawq nae bav nar lar nae aer-eu, arcuiv arcuiv byov-aer gar dur-a nae, aqjeq mirnae nar ngaq daefzir-eu parlar laer ghae, aryamq jawrluf mirnae ngar huiqlar, aryamq jawrluf mirnae lawr. Ngar mawrluf yawmuiq paq-aer dzawrjir ma. Nar mawrsawq-anr dav-aer-eu nar, mawrsawq-anr dav-aer ngae dur, ngar ngaq cawq bae nae cantae-aer le. Nar ngaq cawq naeq-aer hageuf-eu jeq daejanr can ma. Ngar heugar nae mawrsawq-anr dav-aer taq nar ngar yawhawq dawrdzaw-eu, yawhawq dawrdzaw taq nar ngar, yawhawq dawrdzaw baqdanae hawq-eu bae maqhaw lar-awq. Aqjeq mirnae nar gar jawr nar, yawhawq nymr mae dawr. Nar ngar yawqjawr nar-awq sharnoeq sharnoeq nymr ma, aqjox janr nae dawrnoeq nya ma laer nae. Nar gar, tiqnan 20 baf byav gar ngar uqdzan ngae, tiqnan 20 baf byav-eu ngaq cawq nae taqtaf-aer yawhawq ghae dawr-aer nar, teumirnae nar ngar baw hawq maqya dzaq, gar uqnav nae dae dzaq laer. Nar, ngaq bae noeq lar laer, aqjeq mirnae jawrjawr saq gar dur nya laer, aqcawq dawq aqjeq narhaq narhaq jawr, aqcawq dawq aqjeq narhaq narhaq jawr nya laer noeq-a nae, ngar nar yawqha taqsiq cav-aer nae-eu, taqnyir paw jawr-aer nae dzaw-aer ma laer, taqnyir paw jawr-aer ma laer caevdov nae gar caevdov nar, paqma tiq ghaq tir laf laer dzaw-aer nar, ngaq-euq ngaq-anr shaq-a nae aqjox jawr nae dzaw paq nga laer, ngeur baf-awq maqur nya laer, ngaqma ngaqda-awq ni ngaq bae arbof maqsmq dzaw ni laf nya mirnae, irkanr ghofler-a nar, irkanr ghofler nae jawr-aer nar, yamr tov-aer can ma. Aqcawq ngaq nae arnoeq taq lof-aer yadaef byawq maqanr-awq ni, yawqha cawq nae can-aer keuvda nae, aqjox byawq maqnya byawq-a nae tiqnan ngaq-anr bae noeq-a, hawq-awr bae ghofler mawf nya laer, hawq-awr bae ghofler mawf nar ngar aqjox janr nae ghofler-a laer noeqnoeq jawr-aer, nar ngaqma-aer Jarlif dzaw-aer ma laer, ngar nar tiqpov taef-aer-eu laer aer ma, euq laer aer nae, gar tiqpov parya ghofle jeq. Nar ngar nar aqjeq kurcawq nga nar, mrngae lawr, ngaq nae jawr-eu cawq deuq-eu kurcawq mae-a. Tarnymr maq daefzir gar nar Jarlif dzaw ghofle nya mae laer lawr. Nar ngar Miqyaer guiqlanq mawf-eu nar, ngaq bae aryamq yawmuiq paq-aer tiqpov par laeqhmq naeqlaf-awr, heugar parbi-euq mirnae parbi jawr-eu mae. Saqdov-aer dzae-ar mae, mae sir mae, saqdar deuq-awr guiqlanq yawkhav-aer khmq mae ngaq gharduq nar, aqjeq mirnae nar ngaq cawq pyeufnaeq-awr, ngaq bae sheuqghae-awr sheuqbymr naeqlaf-eu saqlaq ghawq pyeuf mae. Teumirnae ngar nawmaf bae aqnyir deuq bae ghaq bif mawf-a. Nawmaf aqnyir irlor nae jawr-ir ma laer noeq la. Maqtsaq-a laer lawr, aqjeq mirnae nar ngaq kawv yamq-aer bif mawf-a. Aqnyir jawr-ir la. Yawqha, yawqha yawq mae tov-awq. Yawqha nae noeqtaq dov nga laer lawr. Nar, aqjeq mawf-a nar, kawqlaer bif-a keuv nar yawker mae. Nawmaf gharduq yawker mae tov nae nawmaf yawq kawqlaer bif-a bae kanr caev laer lawr. Nawmaf gharduq arnav muiq siq ni sawr pae. Teumirnae guiqlanq huiq ma-awr.